Nyob zoo, hnub no peb tuaj laij, koj sawv ntawm ko no, tuaj laij teb qos, kom lawv ntiav kom lawv tuaj laij qos. Wb qhov ces qhov no rau puag tim yus tsheb los ncaj pa tim no, thiab tshuav ib qho nram no, ib qho no ces niam pog twb tuaj cog tas. Qhov nram ntug kev no niam pog twb tuaj cog tas. Hais ob lo lus rau. Koj tuaj dab tsi koj? Tuaj saib laij teb los? Hnav kab paus loj loj no nyiaj puv nkaus na. Swb kuv saib koj cov nyiaj hos. Cov nyiaj yuav them laij teb no. No nqa nyiaj ntau tsis ntshai tub sab li os. Laib coob coob. Los pav sawv kub los, yuav tau nqis peev. Yus ntshai nqis peev ces tsis tau yom. Yus tus txiv tsis muaj los yus muaj lawm ces tes khe dwb lwg. Ces hnub nws tsis hlub yus ces dam caj dab. Tso nyuj ciab npam fas caum nrau rau. Nej puas kam nqis peev yam kuv? Wb qhov ces yog qhov ntawm wb sawv sawv no, ntawm kuv tus niam tsev sawv no, rau puag pem no, pem no, rau ntawm cov ntoo ib sab no los mus. Ces tshuav ib qho los no ces nej wb los tsis tau txog ces niam pog twb tuaj ntiav lawv laij ces niam pog twb coj kom lawv tuaj laij ces niam pog twb tuaj cog tas wb qhov thiab. Ces tej no yog qhov nram qhov no nram hav ces yog wb tus muam li, wb tus muam tus yij li. Yog qhov no ces wb li ces hnub no ces wb kom tsheb tuaj laij ces wb tuaj nyob tos them nyiaj. Av mos koj yom, yog qhov no av tshiab xwb, av mos dua lawv phauj los cov nrad yom, av ntxheev dua cov nrad. Wb tuaj nrog wb tus yawm yij thiab tus muam ua, tus muam hlob ua. Ua qos cog qos thiab. Ces lub tsheb no lub tuaj laij wb cov teb. Ua hnub muaj nyiaj ces wb muab lawv thaj av no yuav kiag tag nrho ces wb cog kev thaj yam no ces wb yuav tshaj plaws lawm. Cov pa, tab sis av mos tshaj av zoo zoo xwb. No mas qos mas ntug. Tus los los tom no yog kuv tus yij.